Kuivõrd tegelikult sa praegu tunned seda, et kogu Eesti käitub üle pika aja jälle vennaskonnana selle sõna kõige laiemas mõttes? Jah, seda on hästi tunda ja see teeb rõõmu ja mitte ainult Eesti, vaid ka Euroopa ja kogu demokraatlik lääne ja mitte ainult läänemaailm on üle väga pika aja siis tõepoolest pannud pead, jalad, ressursid kõik kokku ja võitleb. Kui vaadata heategevuslikke organisatsioonide andmeid, siis nad räägivad sellest, et enamus abistajaid on naised ja mehi on nende seas mõni üksik %. Kas need andmed üllatavad sind, mida mehed saaks või peaks tegema? Mõnevõrra ehk üllatavad, aga naistel on empaatia võime väidetavalt rohkem arenenud, mida mehed saavad teha ja loomulikult ka naised, et praegustel aegadel kindlasti soovitan astuda Kaitseliitu, et õppida relva käes hoidma ja ühiselt siis tegutsema vastasmängija vastu. No sa oled ise 30 aastat olnud juba, jah? Mitte päris, võib-olla 27-28, no peaaegu 30 aastat Kaitseliidus. Miks? Olin noor poiss, siis kui astusin, oli selline olukord, kus Vene väed olid kas juba välja läinud Eestist või minemas ja oli oht, et nad võivad ümber mõelda ja õige pea tagasi tulla. Ja tundus õige asi, mida teha, et vähim, mida mina sain sel hetkel teha, et vähemalt õppida organiseeritult vastu hakkama agressorile. Ja ma küll arvasin, et neid oskusi kunagi elus vaja ei lähe Eesti pinnal, aga praegu see enam nii kindel paraku ei ole.